En la vida, te darás cuenta que hay un rol para cada persona que conoces. Algunos se convertirán en una prueba. Otros te usarán. Unos te van a querer. Y otros te enseñarán muchas cosas. Pero, presta atención especial a quienes te ayudan a sacar lo mejor de ti y a quienes te aman más allá de tus defectos. Esa es la gente no común que Dios pone en tu camino para bendecirte y recordarte que tu vida importa. Mi bello amigo, comienza el día con una sonrisa. Dibújala. Créala. Píntala. No importa cómo. Solo vístete con ella y encontrarás el éxito. Disfruta cada sonrisa y cada lágrima, porque la sonrisa más bella siempre llega después de la lágrima más dolorosa. A veces se necesita conocer la tristeza para saber qué es la felicidad. Y el ruido para poder apreciar la tranquilidad. Y la ausencia para valorar la presencia de alguien en nuestra vida. Cuando la vida te regale algo, cógelo y disfrútalo. No lo pienses mucho, porque si no, otro lo cogerá. Todo tiene su tiempo. Mi hermoso amigo, no dejes que termine un día sin haber crecido un poco. Sin haber sido feliz. Sin haber pensado en tus sueños. No te dejes vencer por algún desaliento de la vida. No permitas que nadie te quite el derecho a expresarte. Expresare es casi un deber. No abandones las ganas de hacer de tu vida algo extraordinario. No dejes de creer que las palabras y la música pueden cambiar el mundo. Pase lo que pase, tu esencia está intacta. Eres un ser lleno de pasión. La vida, a veces, es desierto y oasis. Te puede derribar. Te puede lastimar. Te enseña. Y te convierte en protagonista de tu propia historia. No dejes nunca de soñar. Porque en sueños, eres libre. No caigas en el peor de los errores. El silencio. La mayoría de las personas vive en un silencio espantoso. Y, por favor, nunca te resignes. Valora la belleza de las cosas simples. Vive la vida intensamente. Sin mediocridad. Piensa que, en ti, está el futuro. Y encara la tarea, con orgullo y sin miedo. Aprende de quienes puedan enseñarte. Las experiencias de otros te ayudan a caminar por la vida. No permitas que la vida te pase a ti sin que la vivas. Si sentiste que necesitas cambiar algo en tu vida, ya es un primer paso, y quizás eso sea suficiente por hoy. Quizá mañana, pasado mañana, o a principios de la próxima semana, sea el momento del segundo paso necesario para que ese cambio suceda. Amigo mío, sé feliz en este momento. Este momento es tu vida. Tú eres la persona más importante con la que te cruzarás en toda tu vida. Y serás con quien más tiempo pasarás. Quien estará contigo en lo bueno y en lo malo. Así que, aprende a quererte y respetarte, porque al final, solo quedarás tú. La belleza de la vida está en sus defectos. Aprendes a lidiar con los problemas, haciéndote más fuerte, cada día. No olvides quién eres, y sigue tu corazón. Mi hermoso amigo. Solo hay dos formas de vivir la vida. La primera es vivirla como si los milagros no existieran. La segunda es vivirla como si todo fuera un milagro. En vez de sufrir por lo que te falta, agradece y valora
lo poco que tienes. Por muy mal que la vida te trate, nunca dejes de soñar, porque esos sueños serán los que mañana te harán brillar. No vivas esperando la buena suerte. Vive sembrando y cultivando lo que quieres cosechar. No dejes que se marche lo que de verdad te interesa. Valora lo que tienes antes de que el tiempo te enseñe a apreciar lo que perdiste. Los que viven en la oscuridad no pueden ser vistos, ni pueden ver nada. El mundo está en manos de aquellos que tienen el coraje de soñar y se arriesgan a vivir sus sueños. Si sientes que algo no ha salido bien en tu vida, recuerda todo lo que no ha salido mal. Piensa que lo que superaste te ha hecho más fuerte. Tu mente se enriquece con lo que recibes. Tu corazón con lo que entregas. Yo, mi bello amigo, ya perdoné errores casi imperdonables. Intenté sustituir a personas insustituibles y olvidar personas inolvidables. Ya hice cosas por impulso. Ya me decepcioné de personas que pensé que nunca me decepcionarían. Pero también yo decepcioné a alguien. Ya abracé para proteger a alguien. Ya reí cuando no podía. También hice amigos eternos. Y amigos que nunca volví a ver. Y amé. Y fui amado. Pero también fui rechazado. Ya fui amado y no supe amar. Ya grité y salté de tanta felicidad. Viví de amor e hice juramentos eternos. Pero también fallé muchas veces. Yo lloré escuchando música y viendo fotos antiguas. Y llamé a personas solo para escuchar una voz. Y, también, me enamoré por una sonrisa. Algunas veces, pensé que me moriría de tanta tristeza. Y tuve miedo de perder a alguien especial. ¿Y sabes qué? Al final, terminé perdiéndolo. Pero, sobreviví. Y todavía, sigo vivo. No paso simplemente por la vida. Y tú, amigo mío, tampoco deberías simplemente pasar. Vive. Vive y sé feliz. Es muy bueno abrazar la vida y vivir con pasión. Perder con clase y vencer con osadía. Porque el mundo pertenece a quien se atreve. Y la vida es demasiado preciosa para considerarla insignificante. No tengas miedo de amar todas las versiones que son parte de ti. La vida es como un espejo. Te sonríe si la miras con una sonrisa. La vida no se mide por el número de veces que respiramos, sino por los momentos que nos dejan sin aliento. Eso que te molesta te enseña paciencia. Eso que te duele te da fortaleza. Eso que te ofende y te enoja solo te provoca perdón y compasión. No le hagas caso a lo que te dicen, ni a lo que te prometen. Solo fíjate en lo que hacen por ti. No te tomes la vida demasiado en serio. Después de todo, nadie va a salir vivo de ella. La vida es un camino que se recorre paso a paso. Y cada paso cuenta para llegar a donde queremos ir. Date prisa por vivir bien y piensa que cada día es una vida en sí mismo. Vivir es bueno. Porque vivir es empezar siempre, a cada momento. La vida no consiste en tener buenas cartas, sino en saber jugarlas bien. Es mejor que tu vida hable por ti, a que lo hagan tus palabras. Mi hermoso amigo, nunca lastimes a los demás con lo que te causa dolor a ti mismo. La felicidad
es beneficiosa para el cuerpo, pero es el dolor el que desarrolla el poder de la mente. La vida es demasiado corta para perder el tiempo con personas que no te hacen feliz. Rodéate de buenas personas y cosas buenas te sucederán. Enamórate de quien te trate como te gusta que te traten. Solo se vive una vez, pero si se vive bien, con solo una vez, basta. Una vez que confíes en ti mismo, sabrás cómo vivir. La esperanza es lo último que se pierde. Y la felicidad, lo último que se encuentra. Yo, mi hermoso amigo, he redondeado esquinas para no encontrar monstruos a la vuelta. Y me han atacado por la espalda. He secado solo mi cara cuando he llorado. Y he sentido escozor en los ojos. He esperado de brazos cruzados para que otros me abrace. También he mentido tanto que, cuando he dicho la verdad, ya no me han creído. He querido tanto que me he olvidado de mí mismo. He olvidado tanto que me he dejado de querer. Pero he muerto tantas veces que ahora sé resucitar. He llorado tanto que se me han hecho los ojos agua. Me han fallado tantas veces que ahora sé cómo discernir los aciertos de las mentiras. He sido derrotado por mí mismo. Pero la vuelta a casa ha sido tan dulce que me he dejado ganar. Algunas veces he perdido el rumbo. Pero he conocido la verdadera vida en el camino. He caído también, pero he visto estrellas en mi descenso. Y el desplome ha sido un sueño. He sangrado. Pero todas las espinas que me hirieron han cambiado en rosas. Y ahora, mi vida huele a flor. La peor falta en tu vida es cuando no le pones el punto final a aquello que te hace daño. El mayor error del ser humano es intentar sacarse de la cabeza aquello que no sale del corazón. Mi bello amigo, quiero que sepas que, sin respeto, el amor se pierde. Sin los celos, el amor es aburrido. Sin honestidad, el amor es triste. Sin confianza, el amor es inestable. Y quiero que sepas también que hay personas que abren heridas y otras son expertas en cerrarlas. La vida no se trata de esperar a que pase la tormenta. Se trata de aprender a bailar bajo la lluvia. No hay camino a la felicidad. La felicidad es el camino. La vida no consiste en encontrarse a uno mismo. La vida es crearte a ti mismo. Para poder vivir la vida que te espera, necesitas estar dispuesto a dejar ir la vida que planeas. Lo que llevas en las manos es temporal. Lo que llevas en el alma es infinito. La felicidad es interior, no exterior. No depende de lo que tienes, sino de lo que sientes. No te aferres a un amor que duele más de lo que vale, que trae más problemas que soluciones, que deja más lágrimas que risas, que estresa más y relaja menos. Hazte un favor y suéltate. Siempre estás a tiempo. Hazlo, por favor. Hazlo, ahora mismo. Los regalos más caros y valiosos en la vida, no te los da quien te compra una joya o un automóvil. Los regalos más caros, te los da quien te dedica su tiempo y quien te entrega su amor. El viento se lleva las palabras. El tiempo, a las personas. Y el engaño, el amor.
Si alguien te pide espacio, lo más probable es que, en su vida, ya no tiene lugar para ti. No es quien te mueve el piso, sino quien te centra. No es quien te roba el corazón, sino quien te hace sentir que lo tienes de vuelta. La vida es simple. No la compliques. Ama y déjate amar, porque te está pasando la vida, esperando que algo pase, y lo único que pasa es tu vida. Mi querido amigo, eres fuerte cuando puedes perdonar a alguien que no merece ser perdonado. Cuando irradias felicidad. Aunque tengas el corazón triste. Cuando puedes sonreír. Mientras deseas gritar. Cuando solo deseas complacer a quien amas, aunque la vida se ha llevado aquello que te hizo feliz. Eres fuerte cuando por dura que sea la vida, tú lo eres mucho más. La vida es linda, a pesar de todo. A pesar de los que te odian. A pesar de los que te detestan. No intentes comprender a gente que ni siquiera puede entenderse a sí misma. No escuches lo que no te dicen, y pon atención cuando no te dicen nada. Si piensas buscar a la persona perfecta, espera llegar a otro mundo. En este mundo, todos tenemos algo roto, o algo descosido. Acepta y valora todo lo bello y lo lindo que llegue a ti. No dejes que se marche, para después llorar. Porque la vida no te lo conceda. Solo la flor que se abre puede ofrecer su aroma. Solo el corazón que se abre puede dar amor y ser feliz. La vida es de adentro hacia afuera. Cuando cambias por dentro, la vida cambia por fuera. Las cosas buenas les llegan a los que esperan. Cosas aún mejores les llegan a los que se levantan y van detrás de lo que quieren. Tienes todo lo que necesitas para soñar. Estás vivo. Lo más importante en la vida no es la cantidad de veces que caes, sino la cantidad de veces que estás dispuesto a levantarte e intentarlo de nuevo. La vida es maravillosa si no le tienes miedo. No importa cuán grande sea tu casa, lo nuevo que sea tu coche, o cuán hinchada esté tu cuenta bancaria. Nuestras tumbas serán siempre del mismo tamaño. Todas las cosas que hagas en tu vida con amor, pensando en ayudar y en hacer el bien a otros, siempre será ganancia para ti. Nunca tendrás pérdidas. Recuerda. Lo que has hecho con amor, siempre regresa a ti. Mi bello amigo. No importa cómo te paguen los demás. Si te pagan. La recompensa viene de arriba y llena tu corazón. No tu ego. Tú, amigo mío, eres la suma de todas esas personas que ayudas a ser feliz, aunque sea un instante. La magia de la vida comienza cuando aprendes a desear el bien sin mirar a quién. Cuando comienzas a desearle cosas buenas a la gente, hasta a esa que te hizo daño, el universo te regala cosas buenas a ti. Algunos le llama karma. Otros le llama ley de la vida. Nunca seas lo que te hicieron. Nunca. Sé lo que te nace del corazón. La vida está hecha de movimientos. Aunque estemos parados, siempre pasa algo a nuestro alrededor. No gastes mensajes. ¿En quién no te responde? No gastes palabras. ¿En quién no las escucha? No gastes tu vida. ¿En quién no la merece? No creas en las grandes promesas. Solo, fíjate en las pequeñas atenciones, para saber si podrás contar de verdad con alguien, algún día. Tu corazón percibe ahora lo que la razón comprenderá en el tiempo.
Amigo mío, espero que la actitud de otros nunca cambie tu corazón. Sabrás que tienes un buen corazón cuando hagas algo por alguien que sepas que nunca podrá pagarte. Nunca te quejes por ser pobre en monedas. Quizás eres rico en bendiciones y aún no te das cuenta. No prometas nada. Mejor hazlo. Mejor hechos que palabras. La mejor obra de arte que alguien puede regalarte es amarte, valorarte y respetarte. Quien no es capaz de regalarte algo tan lindo y tan sencillo, no merece ocupar un espacio en tu corazón. Si piensas demasiado en el ayer, te perderás la mayor parte del hoy. Disfruta de la sencillez y la incertidumbre de la vida. Disfruta del amor que la vida te ofrece todos los días, ignora los pensamientos pesimistas. Sé feliz, a tu manera. Cada amanecer está hecho de novedad y oportunidad. A veces, después de que todo salga mal, la vida demuestra que tenía mejores planes para ti. En vez de juzgar o criticar a un amigo, solo dale un abrazo. A veces, es todo lo que necesita. Tratar de no lastimar a nadie es la forma más hermosa de respetar. Siembra alegrías en el jardín de tu amigo y la verás florecer en el tuyo. Es la ley de la vida. Respétate lo suficiente como para alejarte de lo que sea que no te sirve. No te haga crecer. O no te haga feliz. Sé fuerte para que nadie pueda herirte. Sé noble para que no te hagan sufrir. Sé grande para que todos quieran alcanzarte. Y sé tan humilde que todos quieran estar junto a ti. Sé gentil. No dejes que el mundo te endurezca. No dejes que el dolor te haga odiar. No dejes que la amargura te robe la dulzura. La felicidad, mi hermoso amigo, la felicidad es como una mariposa. Cuanto más intentas atraparla, más se te escapa. Pero si diriges tu atención a otras cosas, vendrá y se posará suavemente en tu hombro. La vida se encoge o se expande en proporción a tu coraje. La vida es un libro que escribimos nosotros mismos. Algunos capítulos son tristes y otros maravillosos. Pero todos son conmovedores e inspiradores. Amigo, trata de vivir la vida plenamente y no te arrepientas de ningún capítulo. Estás aquí solo para una breve visita. No te apresures. No te preocupes. Y aprovecha para oler las flores por el camino. No subas tan alto. Que el que más alto sube, más hondo cae. No inclines nunca la cabeza. Tenla siempre erguida. Mira al mundo, directamente a la cara. La vida es tan incierta que la felicidad debe aprovecharse en el momento en que se presenta. La vida es como una caja de bombones. Nunca sabes lo que vas a encontrar. El regalo más grande que les puedes dar a los demás es el ejemplo de tu propia vida. Uno de los secretos más profundos de la vida es que lo único que vale la pena hacer es lo que hacemos por los demás. Quien conserva la facultad de ver la belleza, no envejece. Somos lo que hacemos, día a día. De modo que la excelencia no es un acto, sino un hábito. Lo que imaginamos también forma parte de la realidad. Ocúpate de vivir, ocúpate de morir. Las arrugas de la piel son ese algo indescriptible que proviene del alma. Ser afortunado no es tener joyas, ni bastante dinero. Es tener paz en la mente y en el corazón.
es tener a alguien que te piense, te aprecie y te quiera. No ames aquello en lo que no puedas confiar. No odies lo que no puedas tener. No digas lo que no puedas demostrar. Y no juzgues aquello que no conoces. Cuando veas muchas dificultades en tu camino, sospecha que quizás la vida te está cuidando de algo. A mí, mi hermoso amigo. La vida me enseñó que se aprende más escuchando que hablando. Que una sonrisa nos hace más atractivos que cualquier prenda de vestir. Que el respeto y la educación abren más puertas que el dinero. Que la actitud nos define. Nos acerca. O nos aleja de los demás. Valora y cuida a la gente buena que te rodea, aunque no siempre actúe como tú quisieras. Aunque, a veces, se equivoque y te enfades con ella. La gente que te quiere, tampoco es perfecta. Pero, es la que está para ti, en las buenas y en las malas. Esas personas que aparecen de la nada, necesitando algo, son las mismas que de la nada desaparecen cuando más te hacen falta. El secreto, mi hermoso amigo, está en encontrar a una persona que sepa estar sin ti, pero prefiera estar contigo. La vida es un libro que escribimos nosotros mismos. Algunos capítulos son tristes y otros maravillosos. Pero todos son conmovedores e inspiradores. Trata de vivir la vida plenamente y no te arrepentirás de ningún capítulo. Estás aquí solo para una breve visita. No te apresures. No te preocupes. Y aprovecha para oler las flores por el camino. Yo, mi bello amigo, aprendí que no se puede dar marcha atrás. Que la esencia de la vida es ir hacia adelante. No puedes encontrar la paz evitando la vida. El mundo hay que fabricárselo uno mismo. Hay que crear peldaños que te suban, que te saquen del pozo. Hay que inventar la vida, porque acaba siendo verdad. Sal y haz algo. No es tu habitación la que es una prisión. Eres tú mismo. En la vida, algunos te amarán por lo que eres. Y otros te odiarán por la misma razón. Acostúmbrate a eso. No malgastes tu tiempo dándole a alguien una segunda oportunidad. Seguro que hay alguien mejor esperando que le des la primera oportunidad. Aprende que es mejor no preocuparse demasiado. Lo que llega es por algo. Y lo que se va también. No le permitas a nadie que te demuestre 2 veces que no te quiere. Valórate. El tiempo me enseñó a tener esperanza siempre, pero no confiar mucho en ellas. Cuando perdonas, sanas. Y cuando dejas ir, creces. Nunca olvides las palabras que te ha dicho alguien que está enfadado, porque son las palabras que siempre ha querido decir. El único lugar donde no sobras es aquel donde te hacen sentir que faltas. Donde no solo te abrazan, sino también te arropan. Hay gente que no abraza porque cree que se va a quedar. Y gente que se queda sin necesidad de abrazar. Nadie es lo suficientemente importante para amargar tu vida. No olvides que la causa de tu presente es tu pasado. Así como la causa de tu futuro será tu presente. No culpes a nadie, nunca. Amigo mío, puede que un día conoces a una persona y, de pronto, sin pensarlo, sin esperarlo, te cambia toda la vida. Nada en la vida se va,
hasta que nos haya enseñado lo que necesitamos saber. Piensa como un adulto. Vive como joven. Aconseja como anciano. Pero nunca dejes de soñar como un niño. Todos tenemos dos vidas. La segunda comienza cuando nos damos cuenta de que solo tenemos una. La vida es preciosa. Disfrútala mientras dure. Yo, mi bello amigo, la lección más grande que he aprendido es que las personas heridas lastiman a las personas. Y la amabilidad es igual de contagiosa. Sé amable pues, amigo mío. Aprendí, hace mucho tiempo, a nunca luchar con un cerdo. Porque te ensucias. Y, además, al cerdo le gusta. Si quieres enderezar una cosa, aprende, ante todo, los métodos para torcerla aún más. Los científicos dicen que estamos hechos de átomos. Pero, yo creo que estamos hechos de historias. La belleza captura la atención. Pero la personalidad captura el corazón. La vida arruga la piel. Pero no vivirla con amor arruga el alma. A veces, cuando parece que todas las piezas se están cayendo a pedazos, en realidad, pueden estar cayendo en su lugar. Acepta lo que eres. Deja de lado lo que fuiste. Y ten fe en lo que serás. Es difícil que alguien nos rompa el corazón. Generalmente, lo hacemos nosotros mismos, tratando de meterlo a la fuerza, donde bien sabemos que no cabe. Cuando amas y ríes abundantemente, vives una vida hermosa. La vida es corta, no la desperdicies estando triste. Sé lo que eres. Sé feliz. Sé libre. Sé lo que quieras ser. La vida es muy simple. No insistes en que sea complicada. En esta vida, hay personas que te amará y personas que te odiará. Pero ninguno va a tener nada que ver contigo. No confíes demasiado en nadie, en este mundo. Incluso, tu sombra te deja cuando estás en la oscuridad. Ama la vida, y la vida te amará de vuelta. La vida es una aventura atrevida, o nada en absoluto. La vida no es un problema a resolver, sino una realidad para experimentar. No todo el mundo está destinado a estar en tu futuro. Algunas personas solo están de paso para enseñarte lecciones de la vida. No todo va a ir como te esperabas en tu vida. Puede ser que te lleve un año. Puede ser que te lleve un día. Pero, lo que está destinado a ser, siempre encontrará su camino. No llores por el pasado. Se ha ido. No te estreses por el futuro. Aún no ha llegado. Vive en el presente, y que sea de una manera hermosa. A veces, la vida te pondrá a prueba, pero recuerda esto. Cuando subes a una montaña, las piernas se hacen más fuertes. La vida es muy interesante. Al final, algunos de sus más grandes dolores se convierten en tus puntos más fuertes. La vida puede no ser perfecta, pero nunca deja de ser hermosa. Lo más difícil de aprender en la vida es qué puente cruzar y qué puente quemar. Si no diseñas tu propio plan de vida, lo más probable es que caigas en el plan de otra persona. Y adivina lo que han planeado para ti. No mucho. No busques seguir los pasos de los demás, en cambio, busca lo que ellos buscaron. Los ratos tristes de la vida, escríbelos en la arena. Y los alegres, grábalos en piedra.
Solamente así, tendrás lindos recuerdos. Una persona debe ser lo suficientemente grande para admitir sus errores. Lo suficientemente inteligente para sacar provecho de ellos. Y lo suficientemente fuerte para corregirlos. Soy Jorge. Millones de gracias, mi bello y hermoso amigo, por acompañarme una vez más en este viaje llamado vida. Gracias.